الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, li finn montre nou fazilat lanwit de Laylatul Qadr. Zordi, alhamdulillah, nou pou tann enn tipe konsernan sa lanwit moubarak la. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz direkteman konsernan lanwit de Laylatul Qadr. Nou al trouv li dan Soura Al-Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala dir, بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أنزلناه في ليلة القدر. Sertennman, dan sa lanwit la mem, nou'nn fer Koran desann. Seki donn nou enn lide, lanwit de Laylatul Qadr, li ena enn latasman, li ena enn nisbat direkteman avek Koran Sharif. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki dan sa lanwit la mem, nou ti fer Koran Sharif desann. Allah subhanahu wa ta'ala dir, وما أدراك ما ليلة القدر. Eski ou kone lanwit de Laylatul Qadr ki li ete? Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, وما أدراك ما ليلة القدر. Eski ou kone sa lanwit la ki li ete? Mousalman pa'nn kone lanwit de Laylatul Qadr ki li ete, me selman Allah subhanahu wa ta'ala li finn ansegn nou, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam li'nn montre nou sa lanwit la so linportans, ki linportans li ena. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ليلة القدر خير من ألف شهر. Sa lanwit la, lanwit de Laylatul Qadr, li meyer ki 1000 mwa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Ki dan sa lanwit la, bann farishta, Sayyiduna Jibrail Amin alayhis salam, gagn lord depi zot Rab Allah subhanahu wa ta'ala pou desann, pou vinn dan sa dunya la, pou vinn lor sa later la, pou akonplir sertenn bann travay ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot pou fer. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, سلام هي حتى مطلع الفجر. E bann la zot avoy darout e salam lor bann dimoun depi namaz Fajr. Sa soura ki mo'nn dir ou, إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ليلة القدر خير من ألف شهر. Sa lanwit la, li meyer ki 1000 mwa. Sa lanwit la, li meyer ki 1000 mwa. Seki donn nou enn lide ladan. Seki donn nou enn lide ladan, si enn dimoun vreman, li pe fer so ibadat kouma bizin fer, li pe fer ibadat kouma Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn li pou li fer dan sa lanwit la, pena okenn dout, sa kantite sawab ki pou ekrir dan so nam-e-amal, sa dimoun la, limem, li pa pou expect, Ya Rab, tou sa sawab la to'nn finn donn mwa, Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, mo ti dir, ليلة القدر خير من ألف شهر, sa lanwit la, li meyer ki 1000 mwa, be to'nn fer ibadat avek sinserite, zordi to rekonpans, personn pa pou kapav donn twa, apar mwa to Rab Allah subhanahu wa ta'ala, se mo tousel ki kapav rekonpans twa. Pa oubliye, Allah so Rasoul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam dir, sa lanwit la, Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway enn regar espesial lor so bann banda. Nou al trouve dan hadis. Dan hadis ena, a lokazion sa lanwit la, Allah subhanahu wa ta'ala, li napa pardonn enn dimoun ki konsom labwason alkolik. Enn dimoun li konsom labwason alkolik, Allah subhanahu wa ta'ala li pa pardonn li, exsepte si sa dimoun la li fer tawba sinserman, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li. Deziem personn, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn zanfan ki dezobeir so mama, papa, enn zanfan ki mank direspe so mama, papa, Allah subhanahu wa ta'ala, sa lanwit la, li napa pou pardonn sa zanfan la. E Allah subhanahu wa ta'ala, ki bann dimoun ankor li napa pardone? Nou al trouve dan bann hadis ena, selwi ki met dezord dan fami, selwi ki kas relasion familial, selwi ki va dire touletan li pran koze isi, li met laba, li pran koze laba, li met isi, dan sa lanwit la, Allah subhanahu wa ta'ala, li napa pou pardonn sa kalite dimoun la. Kan nou kone sa lanwit la, ki kalite gran li ete, sa lanwit la, ki bann fazilat ena dan sa lanwit la, ki bann kiksoz ena atase avek sa lanwit la, alor sak mousalman li asim so responsabilite. Sak dimoun li konn so devwar, ki li bizin fer pandan sa lanwit la. Si ou'nn finn gagn lanwit de Laylatul Qadr azordi, pa sir lot lane ou pou kapav trouv lemwa Ramadan. E selwi ki'nn gagn lemwa Ramadan, li profite avek sa mwa la, maximum tan ki li kapav, li fer istigfar, li lir Darood Sharif, li fer dwa, li lir Koran, li fer bann namaz, li fer nawafil, li fer sadka ou khairat, pena okenn dout Allah subhanahu wa ta'ala, li pou aksepte tou sa bann ibadat ki nou pe fer la. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. O Allah, fer lemwa Ramadan vinn enn sikse pou nou dan dunya e dan axira. O Allah, dan lemwa Ramadan, nou bann ibadat ki nou pe fer, nou bann roza ki nou finn garde, nou bann namaz ki nou pe fer, nou bann tilawat ki nou pe fer, nou bann sadka ou khairat ki nou pe fer, O Allah, aksepte sa dan to darbar. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.